Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Централон ӕвзарӕн къамис бафыста референдум ӕмӕ президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны протоколтӕ. Ногӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Транскамы Хуссар фарс уагъд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Абон Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ протоколтӕ бафыстой президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны историон ном Паддзахад Алани раздахыны фӕдыл референдум ауадзыны тыххӕй. Референдум нымад ӕрцыд, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты 80 процентӕй фылдӕр схъӕлӕс кодтой нӕ историон ном Паддзахад Аланийыл. Признать решение голосовавших на референдуме по вопросу, согласны ли вы с внесением изменения в часть первую статьи 1 Конституции Республики Южная Осетия, изложив ее в следующей редакции. Республика Южная Осетия, государство Алания, суверенное демократическое правовое государство, созданное в результате самоопределения народа Республики Южная Осетия. Название Республики Южная Осетия и государства Алания равнозначны. Итоги подведены по шести территориальным комиссиям. И число избирателей, принявших участие в референдуме, 33 361 избирателей. Централон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, президентон ӕвзӕрстыты дӕр нымад ӕрцыдысты. Ӕвзӕрстыты хайад райстой 33 812 адӕймаджы. По итогам голосования по выборам президента Республики Южная Осетия 9 апреля 2017 года считать избранным на должность президента Республики Южная Осетия Бибилова Анатолия Ильича. Опубликовать настоящее постановление в средствах массовой информации и на сайте Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия. Бибилов Анатолий Ильич, 17 736 избирателей. Гаглоев Алан Эдуардович, 3291 избирателей. Тибилов Леонид Харитонович, 10 909 избирателей. Против всех кандидатов проголосовало 429 избирателей. Абон Бахарӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд республикӕйы ногӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийы пресс-конференци. Цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Ногӕвзӕрст президент Бибылты Анатолий дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ныхас райдыдта ӕвзарджытӕ ӕмӕ республикӕйы архайӕг президент Тыбылты Леонидӕн бузныджы ныхӕстӕй. Искренне хочу поблагодарить за то, что поверили, доверились мне. Хочу заверить, что те обещания, которые мы давали, они будут обязательно выполнены. Хочу поблагодарить Центральную избирательную комиссию за ту работу, которую она провела. Хочу поблагодарить президента Республики Южная Осетия Леонида Харитоновича Тибилова за его принципиальную позицию по выборам. Хочу заметить, что то мнение, которое у нас было относительно некоторых фактов работы Центральной избирательной комиссии, мы это мнение не изменили. В любом случае мы все-таки привержены законным методам работы, но в дальнейшей деятельности Центральная избирательная комиссия абсолютно четко выстроила свою работу для того, чтобы не было фальсификации. Я каждому члену Центральной избирательной комиссии, территориальным избирательным комиссиям, участковым избирательным комиссиям я благодарен за их принципиальную работу. Журналистты иууыл тынгдӕр цымыдис кодта ногӕвзӕрст президенты командӕйы сконд. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, бӕрнон бынӕтты фыццаджыдӕр кусдзысты бынӕттон кадртӕ, кӕцытӕ хорз зонынц нӕ адӕмы проблемӕтӕ. На ключевых должностях должны работать представители или люди, которые здесь живут, которые не понаслышке знают проблемы, которые есть у нас в Южной Осетии, причем на каждом направлении жизнедеятельности государства. И, конечно же, в первую очередь будут привлечены те специалисты, которые у нас есть. А мы с вами прекрасно знаем, что они действительно есть. У нас есть достаточно грамотные, образованные люди, которые знают работу, каждый в своем направлении. И мы не можем не привлечь этих людей, не можем не использовать их потенциал, поэтому в первую очередь это, как говорят, местные кадры. Я не отрицаю, без сомнения, что нам нужны специалисты по узким направлениям. Конечно, мы будем привлекать и специалистов по совершенно разным направлениям, узким, профильным. И в любом случае это будут люди, которые будут в какой-то степени, может быть, советниками, может быть, заместителями, но не привлекать этих людей, не брать или не опираться на опыт Российской Федерации, в частности, могу сказать, там, даже по сельскому хозяйству, мы, наверное, не имеем права. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ног къухдариуӕгад сӕрмагонд хъусдард здахдзӕн иууыл приоритетондӕр фӕдыздӕхӕнтӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕмӕ ахуырады къабазмӕ. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ президент уӕвгӕйӕ ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй ӕхсӕнады ӕрбаиу кӕна паддзахад Аланийы хӕрзӕбонӕн куысты ӕмӕ идеяты алыварс. Журналисттӕ цымыдис кодтой ӕвзонг специалистты куыстӕй сифтонг кӕныны фарстмӕ. Ног ӕвзӕрст президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарстмӕ здӕхт цӕудзӕн сӕрмагонд хъусдард. Фӕсивӕд сты нӕ фидӕн ӕмӕ фадат раттын хъӕуы креативон хъуыдыкӕнынӕдтӕ реализаци кӕнынӕн, кӕцыйы фарс балӕудзӕн паддзахад дӕр, банысан кодта Бибылты Анатолий. Посмотрите, когда я говорил о планировании, о государственном планировании получения образования, я как раз это имел в виду, что нам надо определиться с теми специальностями, которые нужны нам, государству, для развития абсолютно в разных направлениях. Вас, наверное, не было, когда я встречался с профессорско-преподавательским составом и студентами нашего вуза. И когда я сказал, что, ну, это мое мнение, и оно пока не находит такого во мне понимания, что это мнение неправильно. Когда у нас в год выпускается 100 юристов, а то и больше, 150 юристов, то мы должны понимать, что этих юристов мы ни в коем случае не сможем обеспечить рабочими местами. И мне сказали, что специалист, юрист, он востребован. Я чуть-чуть не согласен. Скорее всего, востребовано получение высшего образования, а не специальность юрист. И поэтому нам надо подумать, что же мы можем изменить вот в нашей системе образования, которая бы позволила нашим молодым ребятам закончить высшее учебное заведение, в частности наше. И потом где-то ждать, когда же он получит какое-то место в госуправлении, там, в министерствах, ведомствах. Это очень тяжело делать. В то же самое время мы прекрасно понимаем, что молодежь, она является той частью общества, у которого креативное мышление. И ребята, они абсолютно пассионарные, и идей у этой молодежи больше, чем может предложить государство, по большому счету. Поэтому я все-таки считаю, что надо дать возможность самой молодежи проявлять себя в абсолютно разных направлениях. И сделать все для того, чтобы вот эти их идеи, они претворяли в жизнь. Ногӕвзӕрст президентмӕ журналисттӕ цы фарстытӕ лӕвӕрдтой, уыдон нымӕцы уыдысты инаугурацийы фӕстейӕ фыццаг барамындтӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзын ӕмӕ дарддӕр интеграци, нӕ хӕдбардзинад нын ӕндӕр паддзахадтӕ банымайыны фӕдыл куыст ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыдонимӕ ӕмкуысткӕнынад, фӕсивӕды хъӕутӕм раздахынӕн ахъаз чи фӕуа, ахӕм паддзахадон программӕ саразын, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн льготӕтӕ саразын ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Пресс-конференцийы фӕдыл ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уагъд фӕцӕуынц Транскамы фӕндаджы хуссар хайыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ма кусы республикӕйы иннӕ сӕйраг фӕндӕгтыл дӕр. Уый тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ныр дыууӕ къуырийӕ фылдӕр Транскамы фӕндагыл хуссар хай конд цӕуынц алыхуызон куыстытӕ. Кусджытӕ бирӕ рӕтты ӕвӕрынц асфальт, иннӕ рӕтты та сыгъдӕг кӕнынц фӕсфӕндӕгтӕ, фӕтӕндӕр кӕнынц фӕндаджы уӕрхад. Ахӕм куыстытӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой бакӕны алы уалдзӕг дӕр. 32 километр уом. Ма джорозам зымӕгы фӕстӕ исы байдам откуста, ма откуста лӕбырын байдай, ма къораута кюветта сахонам, кюветта бажагуэн сахома сыгъдӕг кӕнӕм. Цӕмӕй сыгъдӕг ой ма дур ӕнӕ асӕвӕн уа. Ма мӕнӕ кусӕбам мӕнӕ участокы. Куседжи мана экскаваторма самостали. Дубара ме каламеттама. Ма ҷафтамедар кусин чамдалама кусин рабочий арсади мусорисет ва дурта калам. Авши кускарам астагна. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспостройы кусджытӕ азилынц фӕндагыл дӕр ӕмӕ ссыгъдӕг кӕнынц, шофыртӕ машинӕтӕ цы бюро фӕкалынц, уымӕй дӕр. Фӕлӕ цалдӕр бонмӕ фӕндаджы фӕрстӕ ногӕй байдзаг вӕййынц бронӕй. Пользуясь моментом, я обращаюсь ко всем шофертам. Ва мусорма ма калын кӕнут. Охам рӕстӕг искуы куы рсайт видео таку бакӕниккой сӕнӕфтӕ искуы. Просто мӕнӕ худинаг у, мӕнӕ. Просто ибо мӕнӕ иностранец баурӕтимӕ. Саса мусор таку калдтам. Вӕд иностранец сасалтаталтой. Шаулталтой. Мах мусор искӕ куы федтоймӕ. Хай худинаг нӕ ирон адӕмӕн. Ирон адӕмӕй кадджындӕр мӕ рӕсугъддӕр адӕм никуыди. Се гъдау дӕр, сӕ тыхсинад дӕр ӕмӕ сӕ хъарудзинад дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспостройы кусджытӕ кусынц ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмӕ республикӕйы сӕйраг фӕндӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдмӕ. Мӕнӕ Транскамыл бакодтам, кӕдӕ федта далӕ сӕрӕй ӕрбацыдыстӕм, ма сарӕзтам ямочи ремонттӕ, сарӕзтам асфальт, сӕвӕрдтам ӕртӕбонмӕ. Ӕртӕбонмӕ сӕвӕрдтам 1490 тонны, верхний слой, то есть. Ма ӕрбахӕццӕ стӕм Пастижалмӕ, фӕмзӕлди местами ямкатӕ, ма уыцы ямкатӕ дӕр сарӕзтам. Четкъоты Регина Коцтаида информацион рауагъд абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайды вӕййы стыр ӕнтыстытӕ. Уый та йӕхи дӕнцӕгыл равдыста Тъунтъобеты хъӕуы цӕрӕг фермер. Йӕ хъӕуы хӕдзарадимӕ йын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Дзауы районы Тъунтъобеты хъӕуы цӕрӕг Хъоцыты Султан фосдарды куыст кӕны 2021 азӕй фӕстӕмӕ. Фыццаг ӕм уыд 25 стуры хъалмыхъаг мыггагӕй. Райста сӕ паддзахадӕй. Ацы мыггаг сӕйраджыдӕр дарынц фыдызгъӕлы нысанӕн. Фӕлӕ хъалмыхъаг фос нӕ республикӕйы размӕ нӕ рацыдысты. Уыцы нымӕцы Хъоцыты Султанӕн дӕр. Фӕлӕ фермер йӕ куыст нӕ ныууагъта ӕмӕ йӕхи фӕрӕзтӕй балхӕдта цалдӕр стуры. Ныр 5 азы дӕргъы уымӕн йӕ фос систы 60 сӕры онг. Фыдӕбон кӕнӕм, дарӕм дзы, кусӕм, цы нӕ бон уый, фыдӕбон кӕнӕм, фӕкуыдзагъамад. Дарддӕр дӕр нӕ бон у ӕмӕ дзы фылдӕр фӕфылдӕр нын сты, нӕхи тыххӕй дӕр ма балхӕдтон, нӕхимӕ дӕр ма уыди фос уыдон дӕр. Схъомыл дзы кодтон, ницы къух радтой, ацы калмиски фос, ницы къух радтой. Иу ӕвӕццӕгӕн рынчын уыдысты, мӕргӕ дӕр нын кодта. Ссалдон дзы амарди. Ӕхсӕз сӕры нын амарди. 15 сӕры ам дин хӕвдуйнай. 40 нӕ базыди мӕ бахас кодта, фӕкодтаиккам. Хъоцыты Султан кусы йӕ дыууӕ фыртимӕ. Ис йӕм рӕуӕдтӕ ӕмӕ дуцгӕ хъуццытӕ дӕр. Фермер уӕй кӕны ӕхсыр, фыдызгъӕл ӕмӕ стуртӕ. Сӕрд йӕ фос асгары Дзауы районы Роройы сӕрвӕттӕм. Не фсаг хуыйны Рору. Уӕлӕсы хохы фале ӕм уырдӕм 8 километры. 8 километр. Мӕ сӕры дӕр уым дордтой мӕ фос иунӕгӕй. Мӕ дырыл дӕр уыди къухы дордтой фос. Зымӕг дӕр иу зын уыдысты. Сӕрды та уыди иу дӕс хӕдзары, енджы ничиуал иум дӕр. Мӕ стыр ферма уыди. Фыдтой йӕ Тотобецкий молочный ферма. Я ном афтӕ хуынд Тотобецкая молочная ферма. Мӕ зымӕг дӕр ам уыдысты, мӕ зӕхм дордтой. Йе фӕндон дӕр нӕй, сӕрак дӕр зыноли. Мӕнӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр ӕттӕ хъуамӕ уырдӕм оскарӕм, адӕмы йос зӕхмӕ сиогам дӕр хъуамӕ моджи дорам, одам дӕр. Фӕззӕджы? Фӕззӕг фӕззӕг скӕрста фӕстӕмӕ уырдӕм. Султаны бинонтӕ сты бирӕ, ӕдӕппӕт 11 адӕймаджы. Цӕрынц иу хӕдзары, уымӕн ӕмӕ сын фадӕттӕ нӕма ис хицӕнтӕй цӕрынӕн. Бинонтӕ иуылдӕр зилынц стурвосмӕ. Хъоцыты бинонтӕ цы хъӕуы цӕрынц, уым раздӕр уыд 26 хӕдзары, ныр та ма дзы ис ӕрмӕстдӕр 6. Фермер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзы фадӕттӕ ӕрмӕст фосдарынӕн нӕй, фӕлӕ ма халсӕртты куыст кӕнынӕн дӕр. Хъӕуон цӕрӕг ӕмӕ фермер, афтӕ Хъоцыты Султаны хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъӕутӕн стыр ӕххуыс уаид хъӕуон хӕдзарадон техникӕ самал кӕнын, чысыл трактортӕ ӕмӕ хоскӕрдӕнтӕ. Мӕнӕ гыццыл трактор куы ипрескӕнӕн исты, мӕн мӕ хъуыддӕгтӕ фӕхуыздӕр уаиккой. Кӕм иу къухӕй кӕрдӕм мӕнӕ не хӕссӕм, ос бахос кодтам, ӕддӕр 400 тысячи хурлог фелхӕдтон. Мӕнӕ фосдӕр ӕндӕр ӕрознисты, мӕ ма цӕмӕ фыдӕбон кӕнӕм. Фӕлӕ техникӕ кой фенчондӕр уайт нӕ хъуыдтон. Кӕмди хӕндӕр бокӕникком, кӕмди кӕргӕдӕр никкӕникком, пресс никкӕникком. Султан ма куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуты ӕндидзын кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕрмагонд хӕдзарадтӕн ӕххуыс кӕнын. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Къойсай дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4, Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст. Бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 7. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.